Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avdive, inšallah, ka družina amen panda jekhe hadiseja taro amaro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Bašo akava mubarek masek, o masek Ramazan. Prenesinela pe taro Abdullah ibn Amr ibn el-As, radijallahu anhu, deka vakergja Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ko posti tano o khedibe o strastija taro muro umeti. To jest, so mangela o poslaniko alejhi salatu ve selam te vakerel akale hadise? Koga manuš postinela, togaš oleskere strastija khedena pe, ili namalinena pe, pa akava hadisi o značaj leskoro tano. Hem čačipaske tano agjaar. Premeti manuš kova so amen džanaja te vakera jekh lafi. Ako hala amaro, ako tano čalo, ako nane žedno, vakeraja azgani tano, halo tano. Ama čačipaske da manuš kova so na pijela pani, na konzumirinela ništo, hem na hala, avtomatski perela i snaga e manušeskiri, hem avtomatski perela i strast e manušeskiri. Pa adaleske da, ako dikhena ko hadisija, amenge o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja deka uslov tano so te na ha, te na pija, hem te na ovel amen intimen odnos amare hanumenca. Adava intimen odnos amare hanumenca tano ko trito redo posle mo hajbe, mo pibe. Soske? Soske samo hajbe, mo pibe, koga na konzumirinela o manuš, avtomatski leskere strastija namalinena. Isto agjaar ko akava hadisi, o namalibe o strastija, o khedibe o strastija, so vakerela o poslaniko ko leskoro umeti ko posti tane, adava i tano o manuš te ovel ponizno, o manuš te ovel skromno, o manuš te ovel mirno. Sar so vakergjem prethodno hadisi, ko o poslaniko alejhi salatu ve selam objasningja ko javer hadisi, koga nekoj ka napadinel tut, te vakere leske me postinav. Adava i tano, u stvari, i suština e posteskiri. I suština e posteskiri tani baš akaja, o manuš te ovel smirimo, o manuš te na ovel nervozno, o manuš te na uvredinel nekas, o manuš te na vakerel pe čhivea nesave lafija kova so ka namalinel o vrednost taro leskoro posti kova so postinela. Pa adaleske ko akava mubarek masek, smirinen tumen. Ko akava mubarek masek, dikhen tumen. Ko akava mubarek masek prodolžinen te keren ibadeti Allaheske tebareke ve teala. Zamislinen deka o Allah tebareke ve teala ko akava mubarek masek frdingja sa o blagodatija, leskere blagodatija tane sa ki phuv. So ka khede, te sa ka khušte angla leste ko sudno divo, adava ka koristinel tuke. Adaleske ma zamaren tu javerenca. Adaleske ma nervini tu bespotrebna bukjenca. Prodolžin tu te ibadetenca. Prodolžin tu te bavine tut e Allahea tebareke ve teala. Koj sa javera mislinena, muk neka mislinel. Ma per ko nivo javerenge. Ma nervirin tut. Pazin, te strastija muk len ki strana. Soske sa i tane adaja i suština e masek Ramazaneski. Panda jekh put te pamtina akava hadisi. Prenesela pe taro Abdullah ibn Amr ibn el-As radijallahu anhu, deka vakergja Allaheskoro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Ko posti tano o khedibe o strastija taro miro umeti. Adaleske akala tane trin lafija, kova so isi len baro značaj, hem bari suština, kova o manuš postinela akava masek, o masek Ramazan. Ka dikha amen inšallah ko sledno video. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.